Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Mon konmans avek en size handball. Lekip APC Sisters ki baze dan distrik Pointe Larue in organiz en rankont pour rekonpans bann zwer ki'n fer byen lannen pase. Sa rankont organize par sa klib ti fer dan prezans manm Lasanble Nasyonal pour sa distrik, osi byen ki bann sponsor. Sezon pase, lekip fanm APC Sisters ti termin trwazyenm lo klasman Lig Mohen par devan de lezot lekip. APC Sisters ti osi ariv dan final konpetisyon knockout kot zot ti perdi kont Okap Sisters. Zisteman, sa lekip in deside pour rekonpans zot bann zwer atraver en pti seremoni ki ti fer dan sant kominoter Pointe Larue, dan prezans management lekip, lotorite distrik ek bann zwer. Se Effie Camille ki ti ganny nonmen meyer zwer senior pour 2017. Camille i fer en pe dan tou, kot in zwe konman goalkeeper en ler, osi konman en atakan kle sa lekip e souvandfwa fini konman meyer scorer. Dezyenm meyer zwer senior ti Clara Payet. Ase devoue pour 2017, mon krwar. Mon deryer bann zwer. Apre osi, mon ki sa kaptenn team, mon lead sa game e menm top scorer ni. Nou fall out pour sa 2018 training. Ler i dir nou 5 er nou vini, 5 er nou train pour nou kapab donn en pli bon game ki 2017 ki nou ti fail. So 2018 kekfwa i a enn ki pou meyer. Par kont, lekip APC Sisters, ki'n toultan ouver laport avek bann zenn zwer, ti osi nonm zot meyer zenn dan lekip. Sa pri ti al pour Ashanti Kilendo, ki fini par devan Jamila Vidot pour sa tit. Mon'n ekout mon coach, mon'n vin training toulezour. Apre mon paran in pous mwan e bann zwer in siport mwan. E apre mon kontan zwe, mon kontan spor. Mon ganny sipor avek mon koleg, mon paran ek mon coach. E apre mon kontan zwe handball. APC Sisters in ganny bokou sipor dan distrik Pointe Larue e zot pe ekspekte fer bokou pli byen an 2018. Sa lekip i apiye par manager Gérald Malbrook ek lantrener Michel Camille. Pour 2017, mwan mon'n travay ek sa bann marmay, devouman ki mon'n devoue avek zot, zot osi zot in montre mwan, mon'n deplase avek zot, mon'n fer zot war pour dir ki mwan en dimoun ki anvi en keksoz, mon anvi achieve en keksoz. Mon krwar depi ler mon ek sa lekip, i fer pour premye fwa ki nou mont avek en lakoup trwazyenm pozisyon Pointe Larue. Be prezan la ki ler ki nou mont a trwazyenm pozisyon, mon'n prepar mwan pour zot, mon dir be zot in anmenn sa pour nou, be nou a prepare nou osi pour mwan rekonpans zot pour ozordi. Tou bann zwer ti resevwar en meday, enkli portre souvenir lekip APC Sisters, e tou ti termin avek en diner ek rafresisman. Kanmenm, mon pa la toultan fizikman, me selman mon la, mon mazin zot. Akoz mwan osi mon share lanmour pour handball, parey zot, zot fer ozordi. Alor, avek sa de pti parol, mon ti a voudre felisit komite lorganizasyon ozordi, felisit bann zwer ki donn koudmen e demann zot pour kontinyen, e kontinyen persevere pour fer Pointe Larue, Anse aux Pins, menm Cascade, akoz APC Sisters, mont pli o posib. E donn tou. E mazinen ki spor, pa tou dimoun ki fer spor pour larzan. Zot fer sa avek zot leker. Alor, mon dir zot felisitasyon. E pour en lot size lokal, Christabel Grellet i byensir en non ki asosye avek bann lakours bisiklet e reste enn parmi bann meyer dan sa spor ki Sesel in deza annan. Enn parmi son pli gran sikse se ranport Tour de Seychelles ki ti fer an 1996. Zisteman, Grellet i enn bann rar atlet ki rekonpans bann dimoun ki'n ed li dan bann letan kot i ti pe konn sikse. Sa ansyen siklis klib St Francis ti fer sa dan en rankont resaman. Se ti dan sa fason ki Christabel Grellet ti akeyir bann prezan pour sa pti seremoni rekonpans bann ki'n ed li pandan son letan ki ti pe mont bisiklet, osi byen ki lansman en pti liv dan ki sa ansyen siklis St Francis i tras en pti pe son parkour dan bisiklet. Pour release sa liv, it's like a dream come true pour mwan. E depi mon parkour konmansman bisiklet ziska lafen, i pa vedir ki mon'n aret mont bisiklet, mon ankor still pe mont bisiklet, me i zis partisipasyon ki mon'n out of it. Me selman mon ankor still pe ride until the rest of my life. Dan sa liv, Christabelle Grellet in tras en pe son sikse dan bisiklet, sirtou ler i ti ranport Tour des Seychelles an 1996 pour vin premye Seselwa pour ranport en Tour des Seychelles, sa letan Christabelle Grellet ti annan selman 17 an. Bann bon letan, se sa ki ozordi mon'n kapab anmenn maksimonm bann dimoun dan mon bann letan, akoz sa it was bann pli gro souvenir ki mon annan ziska mentnan. E mon pans pa si i pou ariv ankor, e sa ti mon letan. E wish ki mon wish pour bann lezot zenn bisiklet, se ki pour bouz en pe pli devan ki mon letan. Petet why not ganny en Tour des Seychelles ankor, e petet pour ariv en professional cyclist. Mon, se sa mon wish pour bann lezot zenn la mentnan. An 1997, Christabelle Grellet i ranport tit meyer siklis, in partisip dan plizyer konpetisyon enternasyonal, kapab al sey en pti pe son kalite dan serten lekip enternasyonal. Sa siklis in osi sa lafors dan bann konpetisyon lokal. An 1998, i partisip dan Zwe de Zil ki ti fer La Réunion. Christabelle Grellet, li tousel pa ti pou kapab akonpli tou sa sikse. Akote li, in pa lot ki en lekip dir, kapab e konnen, pa lot ki sa lekip dan bisiklet ki sa lepok son non i mont tou lazournen, 726. Christabelle, nou, depi ler nou'n konn kanmarad, i en boug, well, nou kapab dir, ti en boug determinen dan sitan lo konsernan bisiklet. E menm bann sak fwa nou pe al training osi, nou ti koze, nou dir, be, nou pe al tel ler, konmsi dizon apre travay, nou dir nou pe al tel ler, e nou fer sir ler nou fer, a bann letan nou fer sir nou pe al fer sa ki nou pe al fer. Prezan, ki ti pli enteresan ankor, ler nou pe al fer nou training, apre ler, parey nou dir, dan training lasemenn, e nou fer de konpetisyon tou, e nou nerve, konmsi prezan, nou ti pe nerve kanmarad full time, tanzantan. E i sa dimoun, konmsi, anefe, disiplinen osi. Vwala, ler nou dir nou pe al fer sa, nou pe fer sa ki nou pe al, si nou pe al fer. En zonm ki'n tenir byen lekip 726 akote Christabelle, Mélanie, Andrew, Andy, Gilbert, Eric e Alain, i pa lot ki zot manager Paul Hermitte. Pour li, sa manager lekip 726, Christabelle in dekrir li konman en papa lekip 726. Christabelle i en dimoun ki kontan ekoute. Apre toultan i le ganny sa keksoz. Kanmenm i vini en bomaten, ler i lakours, i vini, i dir ou, santi mwan byen ozordi. Mon dir li, be non, met sa akote, konmanse. Fer sa premye move, apre sa ou lekor pou donn ou sa rannman, ou pou fer byen. E apre sa, i fer byen. Wi. Touzour dan spor, se bann sponsor oubyen federasyon ki rekonpans bann atlet ki'n fer byen, me Christabelle Grellet in fer en pti pe lekontrer. Anefe, in mont en pti pe pli o mars podyonm pour vin enn parmi bann atlet i pou rekonnet bann ki dan en fason ou en lot in ed li anver sikse pandan son letan ki ti pe mont bisiklet. Mwan, mon krwar Christabelle i enn bann meyer siklis ki Sesel deza annan, dan lesans ki son komitman, son lanvi pour li roule pour en lekip. E mon krwar sa ki fer diferans. Akoz bokou dimoun kekfwa pa ganny konpran pour dir bisiklet i pa zis ki letan ou vini roule pour ganny en lakours. I annan serten travay ki ou bezwen fer dan lekip. Annan dimoun dan bisiklet, i zis travay pour sa, pour en winner li. Me parfwa i ti fer sa, me parfwa osi i ti en finisher li. Osi i pou al ganny lakours, me an tou le ka, i travay byen konman en zwer dan lekip pour kapab arive ganny viktwar. En lepok dan bisiklet Sesel ti annan plizyer lekip, 726 ti enn, me domaz ki ozordi 726 nepli annan en lekip pour partisip dan bann konpetisyon nasyonal. Letan bann siklis ti pe konmans laz monte, kapab dir, nou ti pe rod bann lezot siklis pour ranplas zot. Sirtou bann ki reste Baie Lazare, Anse La Mousse, i pa ti fasil pour nou gannyen. Akoz bann siklis rafal, i le zis vini, zis pour fer plezir, i pa vin la pour li rod en achievement, keksoz, travay for pour ganny keksoz. Alor, mon ti santi pour dir, mon ti dir zot pour dir, mwan, mon vwar la, nou bezwen arete akoz sa bann dimoun, i annan bann siklis pou vin la, pa pou donn sa rannman zot ti'n donnen. Alor, nou ti plito arete. Mwan menm, mon premye sorti dan tim avek San Francis. E apre sa, zot in still trying to cope. You know, I was a person in my team always motivated, en. E sa ti fer bokou ladiferans e mon ti vreman punctual e on time avek zot, e zot ti on a good line. Me once, mwan osi mon remarke kan mon ti'n out, zot in seye catch up avek, me at the end, well, Setaki got his own way of living, so this need to be respect, eh? So I think could be a time for them also in their life. Yeah. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.